Dami ni di batana sumurung sen saluhu na roham. Ima na mangaramo ti ati-ati do pikiramu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batadi hita ima natar sura di Pesalmen bidu 106 ayat 1 ayat 5 tangi kamu ma hatani di bata. Haleluya. Madok mauliati mahamudi Jehovah. Ay naban sadu ibana. Ay rodi sanliling na doa sini rohanay. Tung isi ma tuk makatahon akahukun ni Jehovah. Patubigihon bareta na sudina. Martuma akana mengaraduti uhum. Natotong patupahon hati korang. Saya ingat maahu ali Jehovah. Oba tu halolomo ni bangsom. Saya tikir maahu marhiti-hiti hatuami. Asa hupay daida. Hado haron ni akana pinilipmu. Asa hu halason. Halalas ni rohan ni bangsomi. Mamuji-muji. Rap dohot partohapami. Ima sahana. Hurian itu hatta na hinahurongan di bagasan Yesus Kristus. Adong masada barita mardonga puda. Ima adong masahalak amat tapat dita. Dinalaho tumopot sada huria pagaranna. Atar daudo pagaranna sian resort. Jadek kumarborngi dapat ditai molo na marhubas tuh pagaran ni hurianay. Setu jabu ni guru huria do laho amatai jala marborngi disi. Jala amata guru huria ima sian situa. Dungsa botarinay amat tapat dita tubagas ni guru huriai. Piturlas do rohani guru huriai manomu-nomu macalo haroro ni amat tapat dite. Laos didok matu inatana nungaro paditatapa. Takku mamanu tanah belgai. Tahu bay lopan asarak mangkita annong budari rakdo amat tapat dita. Dan pola didok inatai manang ahatu amatai. Alay las ihu do diulahun. Dibuang maboras tu pudi jala. Hutma dijuhon manuk nai tu pudi. Roma tutu manuk nai. Las ditakuk mahuhut. Alay dido inatai matu manuki. Mate nama ho manuk. Asa adong alangon di sihosuki. Tapi dinama nakuk manuki. Tungon laho amat tapat dite tupuni jabune. Ala swadong dope ima kamar mandi di hutai. Jadi masa takas dibigi amat tapat dite hatani inatte tu manuki namadok mate nama ho manuk alangon ni sihosuki. Dung sipul dihubasi inatte neng marsipangano manasida. Dinggan madisedoki si pangano do jakal manuki. Dipilih makan na tumabu tama tapat dite. Huhu maridok. Asa julu di batang yang laho marsi panganon. Dungi dung martang yang nasida. Dina laho mangan nasida di pasa ma akan na tumabu tujuru ni amat tapat dite. Huhu maridok asa tapangan ma amang. Alod dupe nabui pinatupak ninna. Guru huriai madok inatai. Alay dangolo amatay mabuat jakal manuki. Gabi di sukum ma namar subang doha mamang padita mangalang jakal manuk. Dia lusia matay ma dang napar subang ahon yaninang. Upangan do jakal manuk. Alay ang go jakal manuk na pinari di muno ninang dang upangan non. Alana dang nahosu kau. Nin nama ubegi tersonggok ma inatai. Huhut ma gabi songon na songot situtu ma hitir-hitir ma inatai ma bigi hatani amat tapat dite. Ima
ala dang madok moleate di haroro ni amatapat dite ala dirala harugia haroro ne gabi batu umut gabi didok umah asa arung allangon ni si hosu masal puhu ibana perdohan ne gabi batu buhat cik ni roha gabi dang be madok moleate be didinggan ni haroro ni paditai nang madok moleate be nang songoni buena sida pajupa dia makadongan markite baritai nanaing dohonot na ima asa tau hita makamulatehon saluhuna nang dia kapasu-pasu nang dingulu di pertamuyon nang dingulu na marsilyo-leon ikototok kita madok mauliate ala ni asiasi jala ala ni holong ni rohani di batanang holong ni rohani dongat tajol matu hida asa di pesalmen 100 onomon ima sada puji-pujian na ikut tamado hita mamilang-milangi dohot marningot sudi dengan bahasa ni di bata akan ata jalo di ngolut tau asa molo di pamilango ni boto otta matakas madok moliate tudonga jolma boto tatakas madok moliate terlumubi tu di bata memang nunga gudang hita mol mamilangi dohot manada gabit sipata mada budu hita turu hadigri gabidang bui hita marnida aka pasu-pasu do hahomion nani leon di bata di ngolutta gari ikut saha du hita tu pamilang tuan sini rohani tuhani imana pinasaha na nang to kaputa perjuli nama baur saat tunuaing namar lapata dang jadi holan nata jalo di nguluton tabilangi alai kodoh dupe nang sian nato rasta tu uputa nang tuak kabang sota terlungu bima disadok ngulu ni jolma na di portibion tentu saja do nani igil ni tupukon ima tahu ibana tahu hita makamulatehun marningot dengan bahasa ni di bata ai hapur suhud dong di ngoluta haleao dong moldang tabuto madok moliate ala numa gudang aka halongangan nata jalo di bagasan ngolutte ala ni tamama hita tong madok moliate tu di bata jala tamah hita mangedehuni tamahita ima marulupulup makka tidak kuni asatung takas do marhiti tupukon dina marningo tita dihadiriu di bata nata jalo di bagasa nguluta gabi idu na tidak kuni parpesal meni gabi hatawud do di bane dung hatawun gabi diraduti uhum ni di bata jala mangulu hati koran ni di bata di bagasan ngulu ni parpesalmen nang mulak ibana tu hati goran pajongjong hasit tongan nasid di bata na padua hude makadonga sa porsyaon naing do takas dingulu ni akana pinili ni bata dia may hasatiaon makkaholongi di bata alanunga satia di bata makkaholongi hita ala semulai ditoppa hita saha tutikyon nunga taida holong ni rohani di bata alani berengot tado evinejer saha rasa dario diramoti di bata hita tanga dong nabui dohonota syakadiota alai ala di bata do nama nobus jalama militita tarida do sian nguluta sigano pare natakas di perdalan ni ari di perdalan ni ngulu naung tarimang jala marningoti ikut hati dakon tadok
Aipar dengan bahasa do Jakoba, jala, rodi seliling na do asin ni rohana, jalikon tamado hita pasah puji-pujian, nang songoni ditikkelas ni roha, do arsap ni roha. Jadi, masai bagas itu tudo, ngulu ni halak, nama nada para si roha, nama nada ima, di ngulu asin ni rohai nunga tatada debata, nunga tahati dakon aipar dengan bahasa debana. Jadi mau hidup dengan bahasa, bui dihilala ibana, budang pasu-pasu. Jadi mau hidup dengan bahasa, bui dihilala ibana songon gabe pacur ibana hasahatan di debata, pacur manang penyalur asin ni rohan debata, mentransfer akka pasu-pasu nata jari terung ata jol madak kola tu dirita alai kota transfer kota salur pasu-pasui dang nama dok rupani gabe so manari tu dirita alai ikut dohono tado bahwa kita dipakai oleh Tuhan dipani dangotai ima maka tidakon ala saliling nililing na doa sinua tu suhiado hita mauas tu suhiado hita di paluas male alai tung di pasikok doi jala totong do gabi mual ni pasu-pasui na nilione tu hita dang ramarsik ala totong do hita marnada sakap do asin ni rohani Tuhan tam. Dia makadong asaha porsyaun jala namangiho na indohono ni trupukod do di bagasan ngudut na asa taauhon habal gaun ni asin ni rohani di batam. Mulu tahu pun habal gah do asin ni rohani di bata bui do gabi mangulu hita di bagasan holong ni di bata mangulu di bagasan holong ni di bata tentu ima mamereng takas di bagasan muluta songon padok ni parpe salameni saya ingot mawali Jakoba hobatul lomo-lomo ni bangsom saya tikir mahu marhiti-hiti hatuamu asa hupeida hahudaron asa hupaida hado harun ni akan pinilimu. Lapatan nak supaya kita melihat kebaikan pada orang-orang pilihannya. Akan pinilih asa walason supaya aku bersuka cita. Marlupulu asa walason halalas ni rohani bangsomi. Mamuji-muji do parto hapomi. Bermegah. Asa bermegah, asa marlupulu, asa mamuji. Ima naung ditubus di bata. Jadi ido jala otta jala iyo hatuau ni mertua akan mangaraduti uhum na totong patupakon hati gorang. Alani dia makadong asaha porsiam bagas situ turu hita diajak turputon. Asa ten turpukod do bui hita manada jala laos juju tuarupan ni di bata na totong hita di bagasan holong na nihokop nito hatta. Dia may ala nunga disisa, nunga pola mate ibana, nunga pola tersilang, asamar hiti-hiti ido, sudi nasa dosa tay, nunga di paulak jala nunga mulak tu holong ni rohani dewata, asamar hiti-hiti ido, taruli hita, dia sini rohan atong diigil do sakita. Adong panopotion. Adong panol solio. Manol soli akahorangani. Manopoti akadosa tay ido halak. Na mangguruhon na mangaraduti hati goran. Do na siya debata. Alaniaha ala ido. Nani halomon na siya nakanapor siya ikonolo manopoti. Jalikon olo roto do pani debata. Martangiang. Pabuwahon. Saluhun na masihol. Asa bui, asa tahu, naung diuras ni debata. Patau kita dui manada asi-asi, ro manopoti dosata, ro hita pabuahon hinalunguta, gabi dibuka jala takas dui marhiti asini rohane dang haruar hita sen asini rohana, alai gajang do tangani debata, maka holongi hita alani asini rohana. Tua kadong asahe porsyao di bagasan Yesus Kristus tapar hatutu jalata hati dakod do holong ni rohani di batado nata pangulu
holong mi rohani debatado nata jalo asi ni rohani debatado nasaha dihita alani halak nama nada asi tu suarong do parong mutu rodisi halak nama nada hati korani debata tu suarong do disi ro akka muruk tu suarong do disi ima akka holso alai dipaingot tupu todo hita songo gorne minggu tak misericordias domini namar lapatan ikun guk asini rohani debatado bahinot tasadok portibion atau tamain portibion gabi mar misericordias domini namar lapatan takon berani hita madok nunga dihaholongi debata nunga diju debata hita jala nunga dilio debata holong na laumanobus portibion ido hala asabui mar misericordias domini alanima doonot tama tatiyo mahatani debata di bagasan ulut tahun taula ko mahatani debata di bagasan ulut ingot ma di panadotai siak kadang olotai do hita diju gabi di palua tamama hita tong mado mau lihat itu di bata amar hiti Jesus Kristus nang palua kita nang mabaik kita malua siya nakka dosa nang siya kagalin ni portibion atong di bagasa tikyo kesempatan na arga dilihut tu kita mamereng tu dirita introspeksi diri di bagasan ngulutom asa buita ida kapasu-pasu do abal kau ni dibata unang adong di kita marungutun unang adong di kita ima menyombongkan diri sendiri alai asa tuma di kita ima hataridan ni holong ni rohani dibata tudong atajolma holong ni rohani dibata tu hita nang makokopita pakiota mai diawe makaholongi dong atajolma asarak kulan akka haurangan yakka dong atai berengota dakulan akka kekurangan yakka keluarga tai berengota dakulan akka hasalan ni alaining asata kasolong ni rondi bata maka holong atai taida ma akka hinauli hina balga pakokopon akka nadinggan nabi dong atai tudong atta jorma asa holan ido mabe kita mampu ima pataridahon holong nasian debata atau ngingok ma jala song kata nito hatta do nama duk tu hita di bagasatikon bahwa halak namar ningot ima halak nang marpanidangion di asini rohani debata dia mai taingok ma songon ayat 41 ayat 5 saya ingot ma wali jahuba obatu halolomo ni bangsom saya tikrima aku marhiti-hiti hatuami asa hupedeida hado haro ni akana pinilimu asa halason halalas ni rohani bang somi mamuji-muji rap dohot parto hapomi jadi tapature ma di bagasang nguluta jadi tahati dakoma jadi tabilang-bilangi ma akka pasu-pasui asa tubuh hita ima nakaingani roha panadaw ni di holong ni rohan di bata asin ni rohay gabi buhay mehita pasu-pasu tudong atta jolma gabi buhay mehita marnida panidangon ni di bata panidangot tatu di bata naong takas dangadong be daw siya di bata sa kita alay bahwa kita menyadari ima ikodohonot tado di bata madongani hita sadarion rodi saliling nililing na asa dapotan tua hita asa dapotan las ni roha asa dapotan hanguluan na saliling nililing na amin moliate madi holi Tuhan debata marhiti hatam na bedi na paingotok kami asa totok kami Tuhan marulupulup alani holong mi amin.